Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, Nowemba shata 14 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Dingdung ginwang ginjaw kata Putau ginwang up hkang dap kawn woi awn nhtawm, Putau ginwang kata na mare kahtawng ni hpe ninggawn mung masa sharin ai lam hpe, Nowemba shata 11 ya shani kaw na 13 ya shani du hkra, Hpung Chyan mare kaw galaw la lu sai lam nga ai re. Ninggawn mung masa sharin ai hpe, Dingdung ginwang ginjaw Htunghking hte Laili laika magam dap ningtau lihkam, Salang kaba Hkanan Myit Aung hte, Du Jum Ubyit Yaw Mai kawn sa du sharin ya re lam chye lu ai. Ya na zawn Putau ginwang kata mare kahtawng hkan na mung mare masha ni hte, hpyen yen mung masha ni hpe, ninggawn mung masa sharin ai shawng nnan lang re hte, ya na zawn ninggawn mung masa sharin ya ai gaw, mungchying mungshawa ni yawng n chye n mai grai ahkyak ai lam re majaw, grai kabu arawng la ai lam, ninggawn mung masa sharin hkam la ai mare masha langai ya na zawn tsun dan wa ai re. Ninggawn mung masa sharin ai gaw, grai ahkyak ai, grai kaja ai lam re ngu na mu mada ndai. Anhte mungchying mungshawa ni gaw ndai Wunpawng myu sha labau lam yan hte rawt malan hkun lam hte na ninggawn shawa ni hte seng ai lam yan ni re ai majaw, yawng hkra mungchying mungshawa yawng hkra gaw n chye n mai re ngu na, ngai hku na gaw dai hku mu mada, dai majaw ninggawn mung shawa yawng chye mai chye ging ai ninggawn mung masa lam hpe gaw grau na matut na mung hkrai naw sharin achyin ra ai, ngu na mu mada. Ninggawn mung masa sharin hpawng hta Putau ginwang kata na mare kahtawng ni gaw, Hpung Ngai Yang hpyen yen mung mare masha ni, Hpung Ing Yang mare masha ni, N-Gawma mare masha ni hte, Hpung Chyan mare kahtawng mali na mung mare masha ni marai 300 jan sa du sharin hkam la lu sai lam, shi sawk mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw ginra kata na kumshu sun galaw ai mung mare masha ni ya aten, kumshu dan ten du sai rai tim, jare shagit ni hpe pat da ai majaw, kumshu n lu dan dut ai lam, kumshu sun galaw ai mung mare masha langai tsun dan wa ai re. Shawoi shaning gaw pyi dan sai ga rai nga ya ten. Dai ning gara hku hkyen nga ma kun, ndai mawa ndai ni grik n hpaw nga ma ai. Jarit mayan shagit ni hpe galoi ten du hkra pat da na re n chye ai masa re majaw, kumshu dan ten kaw n lu dan dut ai rai yang, kumshu ni yet hten mat na sha n-ga, yinam bai shang wa yang gaw, hkrun lam yak hkak nna, n lu htaw rai sum machyi wa na maga she du wa na masa nga ai nga nna mung, Sut Ngai Zup Maibat mare na salang langai gaw ya na zawn tsun ai re. Dan ten n lu dan jang, wora yinam shang wa jang gaw, hkrun lam mahtang n hkrak wa rai nga, marang htu jang gaw, n lu htaw shapraw mat wa le. Dai rai jang gaw, bai sum mat wa na masa de yawng ai ga rai nga. Sinpraw ginwang ginjaw ginra kata nga ai mung mare masha ni law malawng gaw, kumshu sun hpe madung galaw nna, dinghku kata kan bau nga ma ai re. Kumshu n lu dan dut mat yang gaw, mare masha ni grai yak hkak wa na masa nga ai lam mung matut tsun ai re. N lu dut sha rai jang gaw, lama mahkra n lu dut sha masa rai jang gaw, laning sha n rai, ni ning dang pyi lu sha dum hprut mat wa na masa rai nga, nhtang de hka mahtang kap mat wa le, arang shi na ayin kaba ai re majaw gaw, dai nhtang de hka kap mat wa na rai nga. Kumshu mari ai kumni ni kawn mung, lai wa sai shaning hkan gaw, kumshu dun mi kaw, Miwa gumhpraw yuan 450 jaw ai rai tim, 2020-2021 kaw nna gaw, kumshu dun mi kaw, 390 sha jaw mat ai re. Lani hte lani rawt wa nga ai gun rai manu a majaw, kumshu htawm mawdaw sha manu, namhpun manu ni yawng sawn la kau yang, kumshu dun mi kaw, 80 yuan sha nga mai re. Bum hkaraw hkan na kumshu sun ni gaw, pyi n mai galaw sha mat ai masa re nga nna mung, matut tsun ai hpe shi sawng amun tang madun da ai re. Indoji ginra Natmawn mare kaw SNA Pyithusit hpyen hpung ni kawn hpyen shamu shamawt ai lam laja lana dingyang galaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Mare kata asak naw ram ai Lawa ngan hte ramma la kasha ni hpe hpyen la n galaw n mai ngu nna rim lahkawn ai lam, lam raw hkan shagit jahkrat rai nna rim woi mat ai lam ni galaw nga ai hpe ginra masha langai tsun shana wa ai kawn chye lu ai. SNA Pyithusit hpyen hpung ni kawn lai wa sai Nungba shata praw 8 ya shani hta sha, mare kata na amyu shayi ni lawm rai nna, marai 40 ram hpe rim woi mat nna, Mohnyin kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap de sa da ai lam ni mung nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Mare kata SNA Pyithusit hpyen hpung ni kawn, kam mara darung hte bawm jahkrat gasat ai lam ni mung, dum nta wan nat jahten ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni tinang shimlum dum ai shara de hprawng koi yen hkawm nga ra ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Mali Nmai wa lawng Umma Hka Hku ga de gaw, shaloi 5 ta du tim, dai ning gaw mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, bum yi hpe shawoi shaning hkan na daram, galaw lu ai lam n nga ai sha n-ga, loi li galaw da ai yi sun kaw na, naimam nkau ni hpe gaw, nam na hkrung kanu ni sha jahten kau ya ai majaw, n lu shu la ai lam ginra masha ni tsun wa ai re. Mare masha ni gaw naimam a malai, kaga kan bau mai ai baw bungli kaga hkai lu hkai sha na matu mung, ladat hpaji n chye ai majaw, grai naw yak hkak nga ai re nga nna, Bumrun mare masha langai ya na zawn tsun ai re. Ya hte ta gaw naimam zing ten re wa, mam mung langai mung n lu mat ai hkrai hkrai rai mat wa sa rai gaw, ya hte gaw, nkau mi gaw, chama ni hkui dut sha re hku rai nga ma, ndai hkan na ni nam de chama, hkaraw de chama ni sa tam hkawm, ja htu na shara mung n lu mat, rai na, ndai kaga, dai kaw malai hkai shadut sha na, malu masha hkai sha na daw mung bai, hpa ladat hpaji ni mung anhte garai hpa mung bai garai n lu re ai majaw gaw, yawng mau mau rai taw nga hku rai nga e, anhte hku ni gaw, ya, karum tum n lu la yang gaw, grai yak na masa ni gaw byin taw nga sai hku re. Mali Nmai wa lawng Umma Hka Hku ga kaw nga ai mung mare masha ni gaw, bum yi galaw nna madung kan bau nga ma ai re. Lai wa sai 2022, 2023 ning hta gaw, yu li hku byin sawng nna bum yi galaw sha ai mare kahtawng 100 jan nga ai kaw nna, htinggaw 10,000 jan na yi ni n mai la hkra sum machyi mat ai lam mung nga ai re. Dai ning mung bum yi galaw ai rai tim, nam na hkrung kanu ni sha jahten kau ya nna, atsawm n lu shu la mahkawng da lu ai lam n nga ai majaw, n-gu lusha yak hkak wa na masa nga ai lam, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk amun shiga jaw da ai re. Waimaw ginra Nawng Hkying hpyen yen na jawng ma marai 400 ram, jawng lung laika sharin na lam hta yak hkak nga ai lam, dabang lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen ladaw na wa nna, dinghku kata yak ai lam amyu myu a majaw, kaga shara de jawng sa lung na matu, ja gumhpraw yak hkak nga ai sha n-ga, laika sharin ai lam hta n hkan dep nna yak hkak hkrum nga ai lam, mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen aten ladaw na wa sai re majaw, mung shawa ni tinang gun lawm wa ai, n-gu malu masha hte kaga si mawa ni mung ma mat rai nna, ya aten grai yak hkak dut dang nga ma ai lam matut sagawn chye lu ai. Nawng Hkying hpyen yen hta Aung Mye Tit, Aung Mye Nit hte makau mayan mare kahtawng hkan na mung shawa htinggaw 700 jan, hpyen goi yen nga ai re lam, hpyen yen mung mare masha ni shana wa ai hpe, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Sumpra bum makau na Hpung Ngai Yang hpyen yen dabang hta hpyen goi yen nga ai hpyen yen mung masha ni, ya aten n shung ladaw shang wa sai majaw, lum palawng hte lum nba ni ra ahkyak nga ai lam na chye lu ai. Hpyen goi yen aten ladaw na wa sai majaw, lawm wa ai malu masha ni hte si mawa ni mung ma wa magang sai lam hpyen yen mung masha ni tsun ai re. Dabang kata nga hpyen yen mung masha ni waw waw hkum kahtet jahkru ai lam ni byin hkrum nga ai rai tim, si mawa n lu ai hte n shung shang wa sai majaw, lum hpun palawng hte lum nba ni mung ra ahkyak wa ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai May shata 11 ya shani kawn, Sumpyi Yang mare hte makau grup yin ni hta, Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba gap shadam ai lam ni galaw wa ai majaw, Hpung Ngai Yang hpyen yen dabang de hprawng koi yen wa ai ni re lam, shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.